Thank you. Om tegap pada ancangan upasamana. Mangké tonton, tonton ke sira rikuatu. Iya. Wah, raja begitu. Deleng-deleng ke sira rituantu kayu mati. Iya, nirbamayang marikanang Betara. Luir kadi sayah rituantu. Mawibawa. Nono. Maka bala ancanganku prasabda. Mangkilana, pamumet marikanang wasta sendis. Yoan menawa wong anu men. Waniyo, manjeng marikanang swadesa kengken. Lah pada antek akena pasira rituantu. Dena buang. Kita pepareng akena kelawan sira rituantu. Ya, sawang anu, sira dina obak puri lopak lawan sira rituantu. Wah, kulur. Waduh, Gusti Ruri Tuan. Wah, ya, anu, wajib bener lebat matur kene. Saya kok tahu. Loh, enak antian, antian ketemu. Loh. Jiwa. Antian wong kawastri. Waniyo, manjing marikanang jagat batu. Saya pun menawa. Guru titiang ngojah pawecanan Palungguh Paduka. Ih, Déwa, Déwa Nala. Wani Déwa mai ngentap ka jagat Batur, nyén sujatiné Déwa? Inggih, Jero. Titiang boya nénten sios wantah kancing uwi saking jagat Balingkang. Sapangrauh titiang mriki jagi ngrereh rabin titiang sané nangun yasa iriki ring Giri Batur. Sané apa menawa rabin tu? Nyén-nyén rabin I Déwané? Inggih, yén manut sakadi pitakén jeroné, rabin titiang boya nénten sios wantah Prabu Jaya Pangus murdaning jagat Balingkang. Apa? Apa, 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 apa? Apa sajaran tu? Sira Prabu Jaya Pangus. Mangkana. Éngkén, éngkén. Jaya Pangus pinaka somah I Déwané kéto. Ini nah, jani béng-béngan kuping nyané buka dua. Jaya Pangus sing yadelan tuah reraman waké. Waké maya dawuh pinaka putrané Jaya Pangus. Ih, cai. Kéngkén koné, kéngkén. Pangajuari cai ngaku putran Prabu Jaya Pangus, mirip nyén mémén cainé. Oh, I Buntu Déwi Danu matang sing salah. Eh, pang pedas, pang pedas ban nyai nah. Mémén waké sing yadelan tuah Déwi Danu. Eh, cai maya denawa. Dong Déwi Danu mémén cainé. Pangajuari cai ngaku putran Prabu Jaya Pangus. Jani kuping cai béng-béng kelang nah. Prabu Jaya Pangus pinaka nata gumi Balingkang. Sing ada unduk rabin kainé ngoda mémén cainé, yén sing mula ulian itungan mémén cainé nak luh jalil. Oh, sing kuwi. Yang bobot yang tuangan iku. Mangké antek aku luwih sira I Buntu diprayu matemu kelawan begitu. Antiang pejah begitu mangké. Kancing uwi anak bukuné. Sangkaning bobog anaké bukuné, ya lu kéné nah. Antosan mémén waké Déwi Danu sing bongan nyi bakal ngemasin dan mati. Nah, lautang alih suba mémén cai kalantiang waké dini. Kena omong. Kita pepareng nak kena kelawan sira itu ada tangkil makanan seribu. Wah, biasa makan enak. Bagong, Bagong istri. Alon-alon napi minang pacang medal, éngkén mirip kal goban aéngné, panak aja bawa kéné, kalingan méméné. Alon-alon, aduh, Bagong. Apa ja kepesu penadané, kalantiang. Yatna-yatna palungguh Cokor I Déwa Ratu. Alon-alon, awas ané sampun ngrerasin pisan, tapi bina baca medal. Ingon-ingon karo weteng bala ancangan kubres. Luah enak barengaken lawan Resi Wanda. Perawakan apa muwet kati gunung waktu. Nyunarenaken kati Sang Hyang Surya. Wah, tampakan aku ikanang bedawang lalu. Maka pengapit iya ikanang naga Basuki kelawan ikanang naga Tasik. Desti, lukrang kanu, kering sasat merandu pada kawes pada bahaya. Iya, apa menawi ada tambah ada? Nguapan aku mabawakan pamari sendiri. Manadi sajaran anakku sira Prabu Mandrajina. Yo, kita kang tinggi makalah. Jero titiang wecah wekanan pelungguh paduka Betara saja cara. Dong I Déwa madan kancing uli gitu. Ya, dene anapa nimitanian kita? Dateng ing kene, pareng lawan sira ya, ya, ing paduka Betara. Apa murid mabuah tutujon I Déwané? Awinan teka dini di jagat Badut ketemu ngajak tiang Hyang Betari. Eh, Nyai Déwi Danu. Nyai pang nawang nah. Né suba, kai suba ané madan Kancing Wi, rabin sira Prabu Jaya Pangus murdaning jagat Balingkang pang nawang Nyai. Sapetekan kainé mai sing ja ada lén. Tuah ngalih somah kainé. Wah, wah, wah. Prabu Jaya Pangus makarabita. Éngkén Jaya Pangus pinaka rabin nyai kéto. Manawa. Wah, yén mangkana kadi sajaran teki. Mangkin ring endi? Wah, kersak sing kita maprabean kelawan sira Prabu Jaya. Eh, Kancing Wi anakku. Yén saja cara munyin nyiné, nira dot bukti, dot saksi, kén buktiné, kén saksiné, ritatkala Nyai marabian ajak I Jaya Pangus. Nyai nagih saksi né kéto? Né, né panjak Balingkang pinaka saksi dugan kai marabian ngajak sira Prabu Jaya Pangus. Bukti subaktiné panjak né ngiringang rabin kainé dugas nangun yasa di Gunung Batur éné. Sing kéto, Paman? Nggih, patut titiang pinaka saksi, titiang panjak Balingkang ngiringang Dwagung titiang mriki mayasa ring jagat Gunung Batur. Sapunika, patut. Wah, awan tuh. Ci ruang emut, cang ruang main. Asana gedénan békéné dini. Potong cang gaji cinyep. Enak antian kocok apa kita, Mang? Eh, Kancing Wi anak pokoknya. Cangkaning cangkah, cumangkah, Nyai. Bani main ngedap ka gumi Baturé, sing pun angkihan nyiné kang emas sing mati. Rimang kedeleng. sira ulun. Makita kawisésan Hyang Angin Betari. Eh, tolih jani nah. Kesaktiané minaka Hyang Angin Déwi Danu pang tawang. Eh, cai Déwi Danu. Lautang, kéngkén ja keneh nyainé, yadiastun waké ngemasin mati, sangkaning satia ngajak somah wakéné. Waké sing makirig, atepung makebang. Wai, galak, galak, awan, awan. Aduh. Séda, séda, Palungguh Ratu kasédaan. Ida Déwi Danu. Titiang. Awanan sida beli jangkep marabian lawan Déwi Danu. Ampurayang anak. Ratu kénten masih Ratu ngolah kurenan, yén kali kurenan dasar Ratu Léboi né. Kénang bilang tepuk pesu liu tepuk kena jegég to. Terus tanggal kurenan timpalé cek ngelungan dué tepuk. Tuh, guna mengidap kéné penyakit kencing manis tuh, Agung. Énten ampun mangkin ketemu tuh. Lah, Prabu Jaya Pangus. Dong mingkene ing Sabolatu. Yé, beli, beli Radén Jaya Pangus. Héh, dong kéné parilaksanan beliné kéto. Dong bener kita nglaraken kenang kemar gitu. Aé ngalus manis munyin beliné, nglemesin tiang, tong tekaning teka, ngaé sakit ati, tong kéné parilaksanan beli, lelarané madan Semara Dudu kéto. Pinaka nawakang. Matur sisip titiang. Manut kadi pangandika duwé. Ampurayang anak ibu kodi. Dadi beli bani ngangken déwék beli mitruna. Teka maka awanan. Beli sida jangkep alaki rabi kelawan Déwa. Ampurayang anak ibu kodi. Prabu Jaya Pangus begitu. Mapan kita lempas mereka nang semaya. Eh, Jaya Pangus anak ibu. Mapan cai lempas kéné madan semaya, lempas kéné madan janji. Kita juga nglaraken kenang Semara Dudu. Apa buin cai nglaraken madan Semara Dudu? Antian pejah kok kita mangkin. Yén kéné parilaksanan cai sing buin angkihan ciné kang ngemasin mati. Adi, Déwi Danu, Mas mirah lianggan Déwa. Yén cara masabuké lan uleh-ulehan, pang sida ja beli kelawan Déwa sida lanang. Dija ja kanti Déwa lakar muputang anaké butuh ngliadi. Ayo, kita kelewatan. Tuan pariwangné pecah pingati. Roja. Ya sétan lu. Yén sakadi sapunika. Kejang séda. Éné bodaténé. Éné bolah nganggo kita mara dadi raja. Au. Laguné dadi raja mara sugih mara bagus pada nalu lemesin. Kéné bodaténé. Tawang nang besik-besik pang mandungan timpalé aduh nang sing lah kurenan. Terus akan sing nyak ngalih sing lah kurenan bungut ci. Cang sing lah kurenan aduh enak nyak ini. Matur nih. Aduh, aduh, ya utari mati, tiang mati apa sih? Tangan di urusan juga. Kita kaya LPD. Utangé. Oh. Mau mati kurang ci, cang yang ngajak. Utang cang yang ngajak. Begitu nih, juang sing rezeki itu tuh. Bareng ngajak mati. Ratu Hyang Betari. Kanti mangkin wénten Gustin titiang maka Ratu irika ring jagat Palingkang sampun Palungguh Ratu muputang. Ulian laksananipun jelé. Mangkin titiang pinaka panjak Palingkang. Dados irika wénten bala tanpa ratu. Mangkin titiang nunas panugrahan ring Hyang Betari. Sapunapi patutné icén titiang panugrahan mangda titiang sauning. Patut pisan Ratu Hyang Betari. Iya, mangkana pamintoyan madya pati. Nah, panjak, panjak, ajak makejang ané ada dini di Balingkang. Yén kéto ya pitunas panjak. Mangkin sira Rama Hyang Betari tan. Apa cek tangkil sira Hyang Betari mangkin? Jani manira kal tangkil ke hyang-hyang manirané. Ya, tanian ya. Wah, wah, wecar. Baru nugraha kelawan ikan nang mati. Pang hyang-hyang manirané mapica walu nugraha. Durus, durus. Nggih, sapunika durus, durus. Durus, durus. Adian luir anakku Déwi Danu. Merayu manggil-manggil sira Hyang Yani. Menawa adian anu kang suwi cekamata. Enak tewarah-warah mang. Papan sri buta sampun parab dewi kanang arep teman. Manawi ento, sira Prabu Jaya Bangus, panglaraken ikanang Semara Dudu, lawan ikanang Kangki. Mapan sira nanak Dudu, pangeseng sira Prabu Jaya Bangus. Yadnya nimitaniannya, sira ikanang madya pada, paminta sepuara nugraha kelawan Hyang. Bagus karena saudara sira nanak. Waduh. Nanak Déwi Danu Yatringan. Yan luir samangkana luir kadi saudara teh. Lumarasa sira mami wipraya. Apa wae kanang panugrah kelawan kita. Ya, Ratu Betara, titiang wajah kocanan singgih pada. Nah, ning cening Déwi Danu anak cening. Duh, jani Déwa sebet, jani mémé pacang ngicénin walu nugraha panjak Déwa ané ada. Wipraya diri. Wah, kaki di kanan. Murdaning jagat Bali. Mémé kal misadia nyupat rabin I Déwané ané suba kageseng ban I Déwa. Waluya kita mau ruaken. Ana kasukuan kata di kanan. Ira Jaya Prana kasukuan di kanan. Menanti barong lanung teja surya natanan. Nah. Ya kan, sing kuwi. Kasukuan kita menanti barong lanung mantul ya. Nah, ning Déwi Danu anak buka jeneng. Jani dingehan panugrahan méméné, nah. Jani mémé mapica walu nugraha, mapan I Déwa suba ngeseng rabin I Déwa Jaya Bangus. Jani mémé kanyupat rabin I Déwané, I Jaya Bangus kadiang mémé barong lanung. Kéto masih ancing kuwi. Ning cingak, jani cingak pinaka tresnan méméné mapianak kéné, Dék. Terus, terus, Ratu Hyang Betari, pisang, pisang, wani merawuh ring panjak duéné. Pang wénten sungsung sun titiang riki ring jagat Bali. Pang wénten sekalang titiang riki ring jagat Bali. Ajak manira ané ada dini jagat Bali. Nah, jani suba tonton manira kan mapitu manira. Tulus juga satu, satu. Masih yang ada. Aduh, aduh, sampun, sampun, petani. Singgih Ratu Paduka Betara, doning Paduka Betara sampun suéca mapica waluna kala, ané mangkin titiang pamit iring titiang Gusti titiang mrika ka jagat Palembang. Pamit. Mawas, mawas ganti di kanang jagat. Ayo ke mana? Raja Negara. Raja Negara, ayo ke ganti di kanang jagat. Nggih, nggih, dumun, nggih. Durung, durung, puniki durung. Nggih, kedatangan titiang dumun, jebos. Aduh. Inggih tunas titiang, majeng ring kraman titiang. Kasareng antuk truna-truni, riantukan sané mangkin Ida Betara sareng sami jagi lunga ka Catuspata. Durusang ranjing ring utamaning mandala, sanggra abih amongan-amongan dué. Majeng ring truna-truni, taler mangda sida mundut Ida Ratu Kajenengan. Thank you.